Cam 1. Canol y map. Yng nghanol eich papur, y dylech chi dynnu llun sy'n dweud rhywbeth am thema neu topig eich map meddwl. Neu gallech chi ysgrifennu'r thema neu topig mewn ffordd gweledol iawn, mewn bubble writing, falle. Cam 2. Y ceinciau, the main branches. Mae'r ceinciau yn nodi prif syniadau eich thema. Dylech chi ddefnyddio lliw gwahanol i bob cainc a labelu fesul cainc yn glir gyda'r geiriau mewn prif lythrennau. Dyma lle mae'r meddwl yn digwydd yn y map meddwl. Pa geinciau sydd yn eich topig? Sawl cainc sydd eisiau? Ym mha drefn dylech chi nodi nhw? Cam 3. Y brigau, the branches of detail. Dylech chi adio brigau at y ceinciau a dechrau adio manylion. Dylech chi cadw at yr un lliwiau ac eto, i wneud hyn, mae'n rhaid i chi feddwl am sut i drefnu eich gwybodaeth. Pa fanylion yw'r mwyaf pwysig? Oes cysylltiadau rhwng y brigau? Sut y dylech chi nodi'r cysylltiadau? Tra bod yn adio brigau, dylech chi hefyd tynnu lluniau. Mae'n lan i chi faint o luniau neu doodles chi eisiau. A dyna chi. Ar ôl gwneud hyn i bob cainc, mae'r map meddwl wedi gorffen. Wel, dim rili. Peth byw yw map meddwl. Gallech chi gario ymlaen i adio ato fe. Dwi fel arfer yn drafftio map meddwl mewn pensil, cyn ail drafftio fe ac adio lliw wedyn. Ond, beth bynnag sy'n siwtio chi yw'r ffordd orau. Sdim ots os dyw e ddim yn siwtio neb arall.